My dear students, welcome to my class. Today I am going to discuss some question answers from class 10 English book First Flight lesson Nelson Mandela Long Walk to Freedom. My dear students, ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰাকৈ সম্পূৰ্ণকৈ চালে আগন্তুক HSLC পৰীক্ষাৰ্থীসকল উপকৃত হ'ব বুলি মই ভাবোঁ। ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ সুবিধাৰ্থে আগৰ ক্লাছৰ লিংকসমূহ ডেছক্ৰিপশ্যন বক্সত দিয়া থাকিব। আজিৰ প্ৰথম প্ৰশ্নটো আছিলে নম্বৰ 1 ষ্টেট ৱেডাৰ দ্য ফলোয়িং আৰ ট্ৰু অৰ ফল্ছ। তাৰমানে কিছুমান চেণ্টেঞ্চ দিয়া আছে শুদ্ধ নে অশুদ্ধ আমি বিচাৰি উলিয়াব লাগে, ট্ৰু অৰ ফল্ছ। নম্বৰ 1টো আছিলে নেলছন মেণ্ডেলা স্পেণ্ড 20 years ইন প্ৰিজন। এইটো ফল্ছ হ'ব, কাৰণ আমি জানো যে নেলছন মেণ্ডেলাই 30 years ইন প্ৰিজনত কটাইছিল। নম্বৰ 2টো আছে অন দ্য ডে অফ দ্য ইনঅগ্ৰেশ্যন 2 নেশ্যনেল এনথেমছ ৱেৰ ছাং। এইটো ট্ৰু। নম্বৰ 3 অন দ্য ডে অফ ইনঅগ্ৰেশ্যন মেণ্ডেলা ৱাজ এক্কম্পেনিড বাই হিজ ডটাৰ জেনাৰী। এইটো কি হ'ব? ফল্ছ হ'ব, কাৰণ নেলছন মেণ্ডেলাৰ ডটাৰ বা ছোৱালীজনীৰ নাম কি আছিলে? জেনানী, JDNANI। নম্বৰ 4 টাবো এম্বেকি was sworn in as the second deputy president. এইটো কি হ'ব? ফল্ছ হ'ব, কাৰণ আমি জানো মিষ্টাৰ ডি কাৰ্ক আছিলে ছেকেণ্ড ডেপুটি প্ৰেছিডেণ্ট আৰু টাবো এম্বেকি আছিলে ফাৰ্ষ্ট ডেপুটি প্ৰেছিডেণ্ট। কেতিয়াবা এই দুটাৰ ওপৰত প্ৰশ্ন আহি যাব পাৰে। নম্বৰ 5 দ্য পলিচি অফ এপাৰ্থাইড ক্ৰিয়েটেড লাষ্টিং পিচ ইন মেণ্ডেলাছ কাণ্ট্ৰি। এইটোতো শুদ্ধ নহয়, এইটো হ'ব ফল্ছ, কাৰণ এপাৰ্থাইড ইজ এ পলিটিকেল ছিষ্টেম দেট ছেপাৰেটছ পিপুল একৰ্ডিং টু দেয়াৰ ৰেচ। সেইকাৰণে এইটো কি হ'ব? কেতিয়াবা শান্তি আনিব নোৱাৰে, এইটো কি হ'ব? ফল্ছ। 6 অন দ্য ডে অফ ইনঅগ্ৰেশ্যন মেণ্ডেলা ৱাজ অভাৰৱেলমড উইথ এ চেন্স অফ হিষ্টৰী। এইটো কি হ'ব? ট্ৰু। Number 7 according to Mandela freedom is indivisible. True. Number 8 the inauguration took place on 10th May 1992. It is false হ'ব। কেতিয়া হৈছিলে? 10th May 1994 হৈছিলে, সেইকাৰণে 1992টো ফল্ছ হ'ব। Number 2 question আছিলে what are the twin obligations that every man has in life? Answer হ'ব the twin obligations that every man has in life. First are his obligation to his family, to his parents, to his wife and children. Secondly, an obligation to his people, his community, country. Number 3 what did courage mean to Mandela? Answer according to Mandela, courage is not absence of fear but the triumph over it. The brave man is not he who does not feel afraid but he who conquers that fear. Number 4 according to Mandela, between love and hate, which comes more naturally to human heart?
Answer. According to Mandela, love comes more naturally to human heart than hate. Number 5. Name the two national anthems sung on that historic day. Answer. The two national anthems were Nkosi Sikelel I Africa and Die Steam sung on that historic day. ইয়াৰ প্ৰথমটো হোৱাইটছসকলে গাইছিলে আৰু দ্বিতীয়টো ব্লেকসকলে গাইছিল। Number 6. What did the military generals do on the day of inaugurations? Answer. The highest generals of the South African Defense Force and Police, their chest barricaded with ribbons and medals from days gone by, saluted Mandela and pledged their loyalty. Mandela was not unmindful of the fact that not so many years before they would not have saluted but arrested him. Number 7. How did Mandela's hunger for the freedom of his people change his life? Answer. Mandela's hunger for freedom transformed a frightened young man into a bold one that drove a law-abiding attorney to become a criminal, that turned a family-loving husband into a man without a home. It forced a life-loving man to live like a monk. Number 8. At the beginning of his speech, Mandela mentions an extraordinary human disaster. What does he mean by this? What is the glorious human achievement he speaks of at the end? Answer. The extraordinary human disaster that Mandela mentioned at the beginning of his speech refers to the inhuman practice of apartheid, that is, the racial discrimination suffered by the blacks at the hands of whites in South Africa. At the end, the glorious human achievement that he spoke of refers to the establishment of South Africa's first democratic non-racial government. Number 9. Name at least two comrades of Nelson Mandela who fought against apartheid. Answer. Oliver Tambo, Walter Sisulu, Chip Luthuli. 10. What did being free mean to Mandela as a boy and as a student? How does he contrast these transitory freedoms with the basic and honorable freedoms? Answer. As a boy, Mandela did not have a
hunger to be free as he thought that he was born free. Freedom meant to him the freedom to run in the fields near his mother's hut. It meant the freedom to swim in the clear stream that ran through his village. As a student, freedom meant to him the freedom to read what he pleased, to go where he chose, and to stay out at night. He contrasts these transitory freedoms with the freedom to live a life of dignity and self respect. He realized that he, as well as people, had none of it. My dear students, আজি আমি নেলছন মেণ্ডেলা লং ৱাক টু ফ্ৰীডম এই পাঠটোৰ সম্ভাৱ্য প্ৰশ্নোত্তৰসমূহৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিলোঁ। চ' ষ্টে কানেক্টেড। থেংক ইউ।